Ada sayuran dulu besti. Tuh apa ini, jamur besti, kayaknya enak tuh. Jamur apa ya? Kopinya. Ambil jamur dulu besti. Jamur apa ini namanya, pokoknya enak nih. Halo besti, ambil jamur dulu tuh, panen besti. Ambil yang gede besti, panen jamur dulu. Nah tuh, ada lagi ya besti, potong dulu. Sayur enak ini. Masih kecil tuh, biarin dulu. Ambil yang gede aja. Nih. Aduh. Potong lagi nih. Sayurnya. Halo. Tuh biarin dulu, masih kecil. Kita ambil yang gede aja. Lumayan. Kopinya. Bibit kopi. Tuh. Kopinya udah matang, guys. Airnya habis di kopinya.